Herkese yeni bir videodan selamünaleyküm arkadaşlar. Totolarımız şimdi de kantara giriyor. Alan hatalar satıldı. Yavaş yavaş. Bekle dur. At. Tamam mı? Kantar çıkmasa da hece ya. Say. Say. Say hayat. Totoları sayıyor. Ön tarafa gidelim, dışarı çıkmasın. Evet, gördüğünüz gibi sayıp çıkarıyorlar, sonra da buradan kesmeye gidiyorlar. Mezbahanenin için çekiyoruz, sonra telif yoğunu için çekmiyoruz. Kanala zarar gelmesin diye. Geçen bir video attık, telif yedi o videomuz. Ondan dolayı artık kesimhane falan çekmiyoruz. Evet. Diğer parça kantara gelecek. Bunu da çekeyim arkadaşlar. Hadi gidelim. Bu videoya hala izleyen arkadaşlarımız varsa lütfen abone olmadıysanız da abone olmayı. Serhat abi kaldır kapıyı sonra. Olmadı. Kaldır kapıyı kaldır. Heh bırak. Bu parça da aynı şekilde çıkacak.